Sassia sulab Kihnu keelest, kultuurist, tantsust, laulust 50 või 100 aasta pärast. Kas on veel koel, kus seda õpetas see ning kui elus see on? Meie ikka oleme ju positiivse suhtumisega ellu, et me mõtleme ikka, et ikka on koel. Ikka elävad siin inimesed, ikka räägitakse Kihnu keelt, aga võibolla see keel on teisene, sedasi nagu me ei reagi enam siokast keelt, nagu 100 aastat taha kohe on, siis on ta teismoodi. Aga me millegi pärast me ikkagi arva, et üse sedasi ei põle, et üse kadunud. Me arva sedasi, et keeleteadlased ütlevad kohe, et üks keel ei kao na lihtsast, ta ei kao 100 aastaga ikkagi. Et see keele kogukond on praegu ikkagi na suur, et kui ta võibolla kusagil maesemaal õnneks on sõksi peresi, kus räägitakse Kihnuga, mis sellest, et eletas see maesemaal. Et neid mõista ju on rohkem ikkagi kui võibolla siin koha peal tegelikult. Et no see on, et selles mõttes, kui ütleme maesema kihnlastel ikkagi kui suur ülesanne, et nad ei unutaks oma kodost keelt ära, et ikka seal kui reegitaks oma vahel. Ning meite kodu reegiti eesti keelt ning ongi see, ning sellepärast me olen ikka ütlen, et me olen nagu sellest nagu kahju natuke mõtelda, et meie lapsepõlves oleks tahtnud nagu reegi, aga julges hästi, et nüüd on meil see võimalus, et ma ja nii järjest rohkem pane tähele, et ma ikkagi mõtle koha eriti, kui ma see oma nende tööasja kooli tunde peale mõtle Kihnu keele tunni peale, et siis on Kihnu keelsed mõtted, aga võibolla väga isiklikud mõtted on ikkagi vist rohkem eesti keelsed, me arva sedasi, et inime ei pea see oma, see on meo päritolu ning sedasi on, et keel on identiteedi küsimus, see ei põle kedagi öelda, aga ise oli mul kihnal, et ma olen võimaline ning aega, et ma märke, et ma korrota mingit kihnukeelset mõtet omal peas, et ikkagi tantki läbi segi. Kopli Egert on Kihnu koolis muusika tundi on juba üle aasta, teine aastand käümes ning kui kihnukeelsi laulanid tantsa, olete seal eestvedamas koos Külliga. Kui palju Kihnu lapsed tantsi mõistvad? Kihnu lapsed mõistvad tegelikult väga palju tantsi. Et seda tõestab juba see, et viimased suured ning avalikud peod, mis siin on, siis meil jagub ainult kiidu sõnu Kihnu lastele, kui jeste nad tantsivad nii Kihnu tantse, kui ka siis traditsioonilisi tantsusamme juba kõik koos hulkas tantsi mõistvad, et väga jeste meeskab tantsi. Mis asja see Kihnu lastele juure annab, et nemad juba nuurest peast tantsi mõistvad kõik? See annab kindlast nendele juure elukogemust, elutarkust ning oskust, mida kindlasti täna paljud linnalapsed ei saa omada. Ehk siis tõesti see tantsmise oskus, et kui me arvad, kui me täna läheks mõnda Pärnu kooli ning paluks nendel tantsi kõige tavalisema klassikalist valsi võtet, siis ma arvan, et seal on tant käpu täys kindlasti neid. Aga jah, Kihnu lapsele see on kindlasti üks elu tähtis ning väärtuslik oskus. Kui vanast peast siis lapsed aru suama hakkavad, et tantsmine on tähtis ning oluline ning vägev ning seda hea meelega tundis tegelt? Noh, ütleme, et nagu me aru sai, siis aastu taha kohe ega väga ei tähetas tantsi, aga praegust on see, et alates viiendas klassist meitel on kas siis selline põlvkond, kes siis saavad aru, kui hea on tantsi ning kui mõnus seda teha on, ehk siis praegust nüüd ütleme, et alates viiendas klassist on lapsed ise armastavad ega tantsi, et kui seal esimene ning neljas klass veel natukene ühesõnaga puiklevad võibolla teine kord vasta, aga ka teevad ikkagi tea meelega, siis ütleme jah, vanem aste on praegust see, kes ise armastab juba seda Kihnu tantsu.